Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg, tau ib ntus no kuv los tsis ntsib suav dlawg nyob rau saum huab saum cua lawm. Hnub no kuv tuaj ntsib suav dlawg, kuv vam tas yuav noj qab nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg. Hnub no ces kuv yuav tuaj tham txog ntawm peb Hmoob kab li kev cai kws kev tshoob kev pluj kev tuag los kev tseem ua txoj qub kev cai. Ces kuv ib tug tsis txawj los kuv tseem tham me ntsis tsis hum rau cov laug los cov kwv tij neej tsa suav dlawg uas tseem ua txoj qub kev cai los suav dlawg kuj zam txim rau kuv hab. Suav dlawg tseem muab tus taub tes nas no rau hauv los kuv kuj tsis xav cas, ho nas no sau es nyiam los kuv kuj ua tsaug ntau. Ces kuv yuav los muab tham txog ntawm peb Hmoob txoj kev noj tshoob noj kug los kev yuav puj yuav yawg kev pluj tuag. Nyob rau ntawm kev yuav puj yuav yawg ces yog ib tug tub los yog yug me tub me nyuam, ib tug ntxhais los kuj yog yug me tub me nyuam. Kuv saib cov ntxhais no ces peb ho rau muab saib hlua lawm. Qhov no ces ib yam nyob laj kuj has nam nws npeeg dam, ces me ntxhais los yuav tsum muaj cai mus kawm ntaub kawm ntawv, yuav tsum muaj cai mus ua noj ua tsiv nrog luag ua hauj lwm, ho ua no kuj ua tau cov txiv neej li hauj lwm hab. Yog thaum kws nws muaj cuab muaj yig, yus muaj los yus yuav tsum hlub, ho yog yus tsis muaj los yus tsis hlub los kuj tsis ua cas. Tab sis peb tsis txhob tes muab yuav nqe kim kim na, peb yuav nqe hum xwb. Raws ib yam kws lub teb lub chaw qha los yog peb lub zej lub zog, yog peb tseem yuav kim no ces ua cov txwj neeg laug peb yuav tsum muab ua ib qho kws hum nqe me ntsis, tsis yog kws tas peb yuav muag tuab neeg nplua nuj na, peb tsuas yog muag tsaj muag txhuv nplua nuj xwb. Ces kuv kuj saib nyob rau sab Xeem Las kws sab qaum teb ib cov kwv tij neej tsa suav dlawg ces kuj yuav puj yuav yawg kim tshaj plaws. Mus txog 20 lab mus txog 30 lab no ces yog cov neeg muaj nyiaj ces luag yuav kuj tsis ua cas na. Tab sis yog cov neeg txom nyem uas ib yam yug cov nuav los yog tij txha no ces kuj yuav tsis tau. Nyob rau ib yam peb sab Theej Huav no ces nyob rau ntawm lwm lub zog kuv kuj tsis paub, tab sis nyob rau hauv peb lub zog no ces peb suav dlawg kuj muab npaj tias tug tshoob tug kug ces peb tsuas yog yuav li 10 lab tej ko xwb. Kev noj haus los peb tsis kuas luas nqa nqaj nqa cawv tej tuaj. Nyob rau lwm haiv neeg los yog lwm qhov ces kuv tseem pum luag qua ib tug ntxhais ces tseem 20 mus txog 30 lab los tseem yuav nqa nqaj nqa cawv nqa dlej yam twg tuaj na. Qhov no mas kuj tsis yog cov tsis tau ntseeg Tswv, cov ntseeg Tswv los kuj ua li no hab xwb. Ces ib tug tub los peb tsaa lawm, ces puav leej yog peb tsaa muaj cuab muaj yig, ib tug ntxhais los yuav tsum peb tsaa hab. Luag cov laug xwb tas luag tsaa luag tsev vuag, peb tsaa peb tsev nqeeb ces yog peb muaj ces peb hlub taug, tsis muaj los peb tsis txhob sau nqe kim kim, sau hum hum xwb. Rau qhov tus ntxhais yeej tsis tu sab hab. Yog peb yuav kim kim ces tus ntxhais ko nws rov qab ua tuaj them rau peb ua nam ua txiv xwb na. Nws khwv nyob ob xyoos peb xyoos ces nws kuj ua neej txom nyem, khwv mov twb tsis tshua txaus noj los tseem tuaj them, nws rov them nws nqe taub hau xwb, ces ua rau tu sab tshaj plaws. Ces kuv kuj nyob rau thaum kuv tseem ua hluas na, ces kuv kuj mus tham cov hluas nkauj uas nyob rau sab qaum teb, ces kuv tas, lub caij no no luag no ntshai tseem pauv tau kuv ua ib tug ntxhais cia cov hluas tuaj tham kuv xwb, ntshai yuav zoo hlua. Tab cov ntxhais kuj hais rau kuv tas, yog qhov ntawm ko ces kuj tsim nyog, tab yog nyob rau ntawm qhov kws peb yuav mus ua lub neej, ua cas peb puav leej yog tuab neeg ib yam hab, peb puav leej yog tuab neeg paub noj mov has lug. Peb tsuas yog naav tsis yuam, noj tsis yuam dlav qhauv, tsuas naav yuam dlav tsoog xwb es peb yuav mus ua neej cas peb nam peb txiv yuav sau nqe kim ua luaj. Yog thaum twg peb tau ib tij yim muaj no ces tsis luaj twg tij yim pluag ces yus tseem tuaj them yus nqe taub hau hab. Muaj nyob rau tej tug ces tas yog yus nam yus txiv yuav kim kim li ko ntawm, ces thaum twg yog luag hu tuaj pab ua laj teb ces yeej tsis tuaj. Tab yog tsis tuaj los nam txiv naj nub hu, Ub yus laj tib ntau es ua tsis tag, yuav tsum tau tuaj pab ua dlag ua num. Qhov no ces peb tsis txhob muab xaav ntaus nqe qeg na, tseem tuab ntxhais los puav leej luj ib yam. Los rau ntawm qhov no los mus tig nws rau ntawm qhov kws peb muaj kev pluj kev tuag ces kuv kuj tham no rau ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg. Ib ces peb kuj tsis tau coj tau ib txha ces kuj coj tau lawm, lug rau ntawm cov ntseeg Tswv ces qhov no kuj coj tau hab. Ho nyob rau ntawm peb cov kwv tij Moob tseem ua txoj qub kev cai ces ib txha coj tau ib txha kuj coj tsis tau. Qhov no tsis tau tas yog peb coj tsis tau no na, yog peb tseem nom tswv los yog lub teb lub chaw luas qhov nyim qha lug hab peb yeej paub txug ntev lug lawm tab yog peb tsis tau ua, peb yuav tsum mam mam ua, saib yuav ua tau ces peb yuav tsum ua ib yam kws nom tswv tau has na. Ho yog ua mas yeej ua tau tab sis yog peb tseem ib yam tej dlaab tsi nyab has xwb ces yuav tsum mam mam ua na. Ib yam kws qhov muaj ib tug neeg laug qaug lawm no ces qhov kws peb tso ntev ces peb tsis txhob muab tso ntev ntev ua rau tshwm phem rau luas lwm haiv neeg, luas lwm tug cov kws tuaj saib yug los yog ua rau tshwm huv, peb nyob ntev ko tshwm rau tej zaub tej mov ces cov tuaj neeg noj ua mob hab muaj yoov yaa tuaj ntsauv qhov ub qhov no yaa mus ntsauv tej zaub tej mov ces ua rau noj ces ua muaj mob ces na. Ces kuj has no rau ib tsoom kwv tij neej tsa, nyob rau ib yam ntawm kuv ces kuv kuj na tau hab tab sis yog na ntau ces yuav na tsis tau, txawm yug tuag los yeej ua ib yam nkaus. Tuab neeg no ntawm kev tuag yeej txawj tuag tab sis yuav lug has rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nyiam nyig no nyob rau ntawm nom tswv teb chaws Nyab Laj lawv kuj qha ib txoj kev cai tuab neeg txawm tus laug tus hluas yog peb txawm tso ntev luaj twg los yog 24 teev tsaus muab xeem lug txug ces yog ob nub xwb, ces peb yuav tsum tau muab coj mus zais. Hab tsis taag li ntawd los peb yuav tsum muaj ib qhov chaw coj mus zais es ua yam kws muaj zej muaj zog, ua ib yam lub roob toj ntxas ntawd. Peb tsis txhob ces muab coj mus tso rau tej hauv roob los yog kws peb nyob nrag qab ua li ko ces tawm kuv ces kuj tsis paub tab kuv kuj hnov ib txha cov laug tas muab tso li ko ces nyob rau cov hauv roob kws muaj qhov dlej ces haus ces yuav tsis huv hab ua rau tsis vim xees lug. Ces tus tuab neeg tuag ko ces yuav nyob ntev ko na, yuav nyob yog ib xyoos ntau tej ko mam li lwj tag ces nws cov kua lwj pheej ntxaum mus rau tej qhov dlej los yog mus rau cov hauv roob ces yus haus tsis huv hab. Tsis taag li ntawd los ua rau yus lub zej lub zog tej thwv aav los thwv toj roob pem ko tsis muaj zug ua rau lub zej lub zog cov tuab neeg nyob tsis tshua sib haum xeeb no na. Qhov no ces kuv kuj yog hnov cov laug tham, tab kuv yuav lug muab tham no rau tej zag suav dlawg tub paub lawm los kuv muab tham los suav dlawg txhob xav caag hab. Ho ntawm qhov kws kev paam ces peb tshuav qeej, hav zaj tshoob txiv xaiv, yam twg ntaus qeej, tshuav qeej ntaus nruas ces qhov no peb faim tseem coj, qhov no ces nom tswv lawv los yeej tsis txiv. Peb cov kws txawj, cov tub cov ntxhais yog leej twg txawj los peb yeej meem coj, qhov no ib qhov kws npam xab nyob rau ntawm peb Hmoob. Ho yog ib yam qhov kws tua nyuj tua tsaj tua txhuv no los peb yuav tsum ntsuag peb lub neej ua, peb muaj ces peb tua luaj twg los yeej tsis ua caag na, tab peb tsis muaj no ces lwm tus ib yam has tus yawm txwv yig los yog nam phauj txwv dlaab tsis txhob tuaj quab yuam rau ntawm luas tsev xyom cuab, luas tub quaj tsis taug nyiav tsis taug tuaj txug yog peb muaj nyaj muaj txag peb tseem hlub. Luas tsis muaj nyuj los suav dlawg yuav tsum paab nyob rau ua zej ua zog, koj paab me ntsis kuv paab me ntsis, yuav tau tus npua los yuav, yuav tsis tau los yuav qab yuav yam twg los yog muaj los ntau los yuav tus nyuj coj lug thov cov kwv tij suav dlawg paab coj mus zais. Hab lug tsis txhob quab yuam, kuv kuj pum ib cov kwv tij uas lawv tseem quab yuam kawg nkaus, yog tsis muaj nyuj tua ces yuav paam pes tsawg nub paam pes tsawg hmo los yuav paam kuam lwj tag hauv tsev. Qhov no ces yog peb tsuas lam has ntawm peb lub pob ntseg hab peb has rau hauv peb vaj peb tsev xwb, yog has rau nom tswv teb chaws luas puab paub luas yeej tsis qhuas peb hab luas yuav tuaj muab xav kuam tsis pub li na. Hab peb tua nyuj ntau ces ua rau peb lub neej txom nyem. Yog nuav ib tug nyuj yog raug le 20 lab los yog 10 ntau lab xwb, tab sis yog peb tsis muaj ib tug nyuj le ces peb moog ua zug. Kuv hais yog ib yam peb ua laj teb xwb, ces peb ua nyog plaub tsib lub hlis mam li yuav tau ib tug nyuj ko. Hab peb muab peb tej mov noj tes coj moog pauv nyuj tes coj tua ces muab tug tuag ko paam taag lawm ces peb tej tub tej nyuag tom qab yuav txom nyem na. Hab lug txug rau ntawm qhov ko, ces kuv ib lub muab pav ib qhov me ntsis txuas nyob rau ntawm peb ib puag ncig no ib lub xeem Moob Vaj ces lawv los kuj muaj muab nyuj tshaj plawg. Tab sis qhov no ces lawv ib tug nyab yuav lug, ces nam tais yawm txiv lawv yeej muab nyuj lug hab, ces kuj yuav tau tus tub ko yim tuab neeg ko mas tub nyab coob tshaj plawg na, muaj li rau xyaa tus tub nyab nyob ua ib tse ces muaj ib tug neeg laug. Ces hnub ko lawv coj mus tsim tshav nram qab taug ces tua li muaj 10 ntau tus nyuj. Ces tus nyab ntawd quaj quaj ces cov kwv tij li noog tas caag tsis txhob quaj quaj, tus mej nam mej txiv tso tseg los, tseem tshuav koj tus txiv hab tshuav tej tub tej nyuam tsis txhob quaj quaj li tsis ua mob. Ces ib plag nwg li mam has rau tej kwv tij los yog nwg cov txheeb ze tas tsis yog kuv quaj tus tuag na, qhov no mas yog kuv quaj rau cov tsaj, kuv cov tsaj kuv naj nub yug muab tua taag lawm kuv mob sab cov tsaj xwb. Qhov no mas ib txha quaj quaj muaj neeg tuag quaj quaj ces kuj tsis yog quaj tus tuag na, quaj mob sab rau tej tsaj tej txhu quaj. Qhov no kuj kuv ntov ntau yog ua li na. Ces lug txug rau ntawm qhov kws zwm xaab ces peb cov kwv tij Moob ces kuj tsis tau zwm, tab yog qhov no ces ib qhov dlaab neeg ces kuv yuav lug muab tham. Tsis yog kuv has ntawm kuv tus kheej, tab kuv kuj hnov nyob rau ntawm ib tug yawm laug nwg kuj ua nom ua tswv nyob rau ntawm peb lub hiam, peb lub hiam Moos Lab, nwg ib tug tuab neeg kws paub Moob li kab li kev cai, hab yog ib tug coj noj coj ua nyob rau hauv nom hauv tswv. Ces nwg kuj has no lug rau ntawm peb cov hluas, tog peb Moob es tsis muab zwm xaab ntawm tsev es txug peg lub xeev peb le mam muab zwm, kws peg lub qhov kws peg roob ko peb twb muab zwm. Nyob rau thaum ub peb nyob peg Suav teb chaws ces peb kwv tij Moob tseem nyob coob coob ua ke, ces nyob muaj zej muaj zog nyob teb chaws taj tug ces muaj ib tug laug ces peb tseem muab zwm xaab ntawm tsev peb le mam kwv moog na. Tab sis yog thaum ko lub teb chaws tawg ua tsov ua rog teb chaws tawg, kwv tij neej tsa suav dlawg tsiv faib moog nyob rau hauv ub hauv no, ib lub zog ces muaj li peb plaub yim lawm xwb ces yuav kwv tsis taug. Muaj ib tug tuag ces peb tsuas muab tso sau cov ob tug ntoo muab hab hab ib daim ntxaij muab tso sau ko ces plaub leeg tsib leeg los yeej kwv tau na, li ob leeg xwb los yeej kwv tau. Ho nyob rau lub xeev no ces yuav tsum muaj kev luj hab muaj li 10 ntau tug ces li mam kwv tau. Ces peb cia li muab li ko lug ces ua ntev ntev ces cia li coj li ko xwb. Thaum ub no ces peb puav leej muab zwm xaab no na. Tab sis cas peb ho rau zwm xaab, nyob rau pem thaj chaw peb twb zwm lawm, ces nrog no peb zwm los thaum peb tseem ua kab li kev cai no los peb thaum kws peb ho tsis tau tshuv qeej ncig neeg no ces peb tsis zwm los tau na. Thaum kws peb ua zaj qhuab ke los ncig neeg tag ces peb zwm los yeej tau na, kuv xam na. Tab nyob rau ntawm cov laug ces lawv tas kuj tsis tau ua no, tab yog ntev tom qab moog peb yuav tsum mam mam xyum pauv, tsis yog has kag peb yuav ua, tab yog mam mam pauv ua moog na. Qhov ntawd lug txug rau ntawm qhov kws kev noj kev haus ces ua li ntawd ces kuv twb muab lug tham tag lawm. Ces kuv tseem tham uas tsis hum rau ib tsoom kwv tij neej tsa los kuv xam tas ib cov ces yeej yuav hum hab, tab yog muaj ib txha no ces cov kws tsis tau to taub hab tseem txoj qub kev cai nruj nruj ces lawv yeej yuav tsis tau nyiam. Tab yog qhov no ces kuv yuav tham tsis yog tham es peb yuav ua kag na, tham es rau kom peb tau paub li ntawd. Tas qhov tsim nyog peb tseem ua los ua. Tab yog peb Hmoob li kev cai ces peb tsis txhob muab tso tseg hab. Ua ib yam nyob laj has qhov fum tus no ces peb yuav tsum tso tseg. Fum tus lag haum ces tso tseg, qhov kws foob tus npam xab vaj huam ntawm peb Hmoob ces tsis txhob tso tseg. Nyob rau ntawm ib cov kwv tij ntseeg ces lawv yeej muab tso tseg ntau ntau lawm, tab sis peb los kuj tso ib txha tsis txhob tso hab. Ib yam khaub dluag Hmoob ne los yog khaub ncaws Hmoob ces peb yuav tsum tau naav hab. Muaj ib lub tsab peb caug los muaj ib nteeg tshoob los peb yuav tsum tau naav khaub dluag Hmoob hab peb moog, yog moog tsham mab tsham suav uas ib yam npeeg thooj kws moog tsham yuav khoom yam twg ces peb naav khaub dluag nyob laj los yeej tau na. Tab yog ib yam peb muaj ib lub kab khw peb ua nyob laj tas tsawm teeg no ces peb yuav tsum naav khaub dluag Hmoob. Luag lwm haiv neeg li paub tas yog peb Hmoob hab. Es zaj no ces kuv lug muab tham xaus li no xwb. Es kuv yog muaj sij hawm ces kuv yuav lug tham txog ntawm cov kwv tij uas ntseeg hab cov tsis ntseeg kws tsis muaj qhov haum xeeb los yog tej cov kws yuav tsis sib haum los, tab sis kuv tsis tau muaj sij hawm ces kuv yuav lug tham ua li no xwb. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg, vam sab tas suav dlawg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau na.